Mono alone, Sagittarius alone, Ninglava, Piapido, the chicken pali pataka, at Mamma Lusingani, but Mother at Mamma Lusingani, and they choose to like Parapia. So today, let's do listening for this and that topic. And listening is very important for you while you're studying English. It is one of the skills that we need. So, the English စာလေ့လာနေတဲ့အချိန်မှာ listening ကလည်းအရင်အရေးကြီးပါတယ်ဗျာဆိုတော့ဒါကြောင့်ပြန်ပြီးတော့ဒီနေ့ this and that နဲ့ပတ်သက်တဲ့ listening လေးပြီးတော့ကြည့်လို့ရအောင်ပါဗျာပြန်ပြီးတော့က screen share လေး share ပေးပါမယ်ဗျာဆိုတော့ပြန်ပြီးတော့မ share ခင်မှာပြန်ပြီးတော့ဒီ easy going was student book မှာ page number 20 မှာရှိတဲ့ 3.1 ကိုကြည့်ပြီးတော့နားထောင်ဖို့လိုပါမယ်ဗျာဆိုတော့ 3.1 ကနေစပြီးတော့ဖွင့်ပြပါမယ်ဗျာ 3.1 What is this? What is this? It's a chair. What is this? It's a car. What is? It's a ball. What is this? It's an What is this? It's a Okay အဲ့ဒါဆိုတော့ဒီထဲမှာဒီမှာပြောသွားတယ်အဲဆိုတော့ဒီဗီဒီယိုဒီမှာဒီဗီဒီယိုပြန်ပြီးတော့ကြည့်ပါဗျာဆိုတော့ easy going Okay ဆိုတော့ page number 20 မှာပြောထားတယ် What is this? It's a chairဆိုတော့ဒီမှာ quality လေးပေးထားတယ်အဲ့ဒီ quality တွေကတော့ကိုယ့်ဘာသာကိုဖြည့်ရပါမယ်ဗျာဆိုတော့ဒီဗီဒီယိုနောက်ထပ်တစ်ခုကကြတော့ 3.2 3.2 Is this? Is this a car? Yes, it is. Is this a ball? No, it is not. It is an umbrella. Is this an apple? Yes, it is. Is this a pen? No, it is not. It is a book. Zaga 3.2 ပါ 3.2 မှာ is this နဲ့သုံးထားပါတယ်ပြန်ပြီးတော့ခဏနေအဲ့ question လေးတွေဘယ်လိုသုံးရဆိုတော့နည်းနည်းလေးပြန်ပြောပြပါမယ်ဗျာနောက်ထပ် page number 22 ကိုပြီးတော့ကြည့်ရအောင်ပါဗျာ the 3.3 What is that? What is that? It's an apple. What is that? It's a clock. What is that? It's a table. What is that? It's a flower. What is that? It's a house. Okay, this is 3.3. So next one, 3.4. Let's do that again. 3.4. 3.4. Is that a chair? Yes, it is. Is that a kite? Yes, it is. Is that a ball? No, it is not. It is a blackboard. Is that a book? No, it is not. It is a မို့ကအဲ့တော့ဒီဗီဒီယိုကိုဘာသာကိုဖြည့်ပေးရမယ်အားလည်းပါပါတယ်ဗျာအဲ့တော့ဒီမှာကြည့်ကြည့်အောင်ဆိုတော့နောက်လည်းပဲရှိလိုက်မယ် next one so ဒီမှာမေးခွန်းပုံစံကိုသူကနှစ်ခုသုံးထားတယ်ပြီးတော့ is this အတွက်ရော that အတွက်ရောနှစ်ခုသုံးထားတာရှိတယ်ဥပမာဆိုရင် what is this? What is this? What is this? Iyaga bale. What is this? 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 Iyaga bale. အဲ့ဒါကိုပြောတော့ what is this နဲ့သုံးထားတာ iya ပါလဲဒီကောင်ကကျတော့နောက်တစ်ခုက is ကိုရှေ့ထုတ်ပြီးမှ is this နဲ့လည်းပြောလို့သုံးလို့ရတယ် question သုံးရင် is this
this. An example is this a ball? Is this a ball? Is this a book? Is this an apple? Is this an orange? So, what is this year? Is this year? That's male at to bed, that's niao, what is that? Is that? What is that? Is that a ball? Is that a ball? Daga bolong to kula. Tuyaga bolong to kula. That's the teacher that boy, no? That's a tuya, no? Is that a ball? Is this a ball? So, here we go. Tineyama. Question below yares rale, maybe nale rale medu chimaripia. So, Popumukaro, unit 3 ga 3.1, 3.2, 3.3, 3.4. Listening talo biro, Pierre exercise lay, low bitalo, Yavaripia, Pierre now tell us in Kuma, Tapiro, Trigamipia, Jason Yaitamapia.